Murigito Petwel Machini no roboti rwa senchera yobo ikirano togos kabosio bono mwanchu murigire ase county Nyamira ni gabagaka bekegusi kurwa ase ward chiwadi chonse ase bunge ya North Mugirange county Nyamira bayesokire na gusaba serikali ebekegusi uno murimo yomo yogosomerwa ase chisukuru eriko kenderige koro agokwanekerekyo nigo bono ase gikaro kyaenekiwa ase echiro yekerenyo bakorogwa no munyagetumbe wekyombeke kyabagaka George Nyakundi nigo bono batebire nga ogwikwa omwando obomugusi wiko omwando obomugusi orendwe ase bono atebire n'echingaki emiroberio hebwente kubekwa yo kwenekia buna amariogo yekegusi hamone chindagera nkorendwa chiro Murigito Steven Nyarikie Mbunde agotomenya senchero bwikirano munenchera yemo yo kwendera korera na gukinia ekegusi nigo abarai abagaka korwa ase bunge ya North Mugirango ase chiward ime county ya Nyamira basangerekana ase chiro yekerenyo njira yemo yo kubeka umukya bwo kwegerera obuya bwo korenda omwando w'omugusi Marieta iwankoro kwa George Nyakundi koru Mwanyagetinge Heritage Council lero igotwacha asoro sagirweito rwa North Mugirango abagaka twomera naga sekerenyo n'abarai ko chiwodi chirichi cha North Mugirango chingereru abagaka baya kabisa bali bakolemereria chingereru tari chinkororo mathe barenga barwani chingereru n'abantu bakolemereria abantu bogosemeri n'abantu babwate chinguru yani chitogoteba babwate umukia no tureka tokwigeke gikoro gieito bakorawa no munyagetumbe omunyagetinge Heritage Council mugaka George Nyakundi nigo abagaka buko bo bagendere gosegeta obuya bobeko bo kwendera korenda omugusi kerobo igo barigania abagaka bande aiga yo kubabo ichianga chiekegusi na rero buna twachaga ase Bugirango ya ruguru kosi ya Sugusu igo twacha kobe kero omugusi oito eyanga yabagirango nekimanyireri kyabo nengo eyangeye nero eyanga ya Mwanyagetinge gusiyengima omugusi nabwemete gutware kimanyireri kyabo unatobwate ebimanyireri bitano bitatu abagirango na abana babusibolishi nigekerekyo abagaka babaragire bokongu ugotumyo kabobe kwa matera yekegusi asemeye getaganirie abantu batere unagwete kaba tari bunariri bono basariri omonta agotera kubware abana bakiri burwa terero mugabana asibunari aroka esegeto nigo yabekire obuya bugotumeka mario yekegusi akorenganiwa no kobororo kwechikanisa karabante kare bari kurwara abandi bari isoko ryari gusumbwa abandi bari kurwara uburore bwa kawaida abandi bari gukengu bose barogwa lakini bone gento bone kere kanisa yacha ya ngainira abantu nga gokorerana ne bireja lakini abantu tigabakorerane chisokoro cyabo bagwene bamaiko ende kanisa Raiwe kegusi nigo bwarenge ngao murayo koboria karwe nyomba eyo emanyire yo borai kuna bono ubugambi nkoriri ubore atokonyoro ndi bwesi yakori yo bugambi nyomba itarenge yo bugambi yasokori yo bugambi nyomba itarenge yarenge yo bwibi bantu basoko babagambi barabayibi one kinege ntekyo abantu baito tigabache asa mugusi baikaranse bate bachokwi nigekerekyo basabire serikali enyare ko bake gosomye kegusi intutu ake tukarorie de songo bakanyora ne rite rite ngora tukaibera kurwagere bakabona nyane bukubali barigete ngaji koyonjora ona botore tubwate gukinga nyasaye libagato kukwane ngora angane bisa kubinda bubwate enokwe ngai were lakini ndunga hapa gusito kakangainwa tukaigira ekegere kinganyasaye oliere ebwente koba engoro ekerekyo nigesegeto yabekirwe asogotumeka chinyeni chiria chomugusi toirande chindagera itichiege ngamune getandekyo yakonya nsemo ya pressure aya asande konyarore bono muna baka bare umutubuyenka bamona konyoranga oborwere obwe blockage bwabaikire mono egekore gasi enyinga baka bakora igo bagwesacha
ine umugusi naganeirie amasikani wone sebisa kubitonjokaine nabagusiboka bachire nsemo bakona batati mamu and what have you bono rero togosabanga tigatoiranire ekegusigie ito na itwe togosaba ji serikali chetu chinene moto chakiri gusiga abana baito begerigwe guchakira chi primary. Stephen Nyarikie Mbone, Ensoko TV, Ekerenyo no Mogirango, County ya Nyamira.